like you're in love. Tere hommikust, täna on keisipäev, kui mul on põhikooli lõpetamine. Woo! Ma ärkasin üles, ma pesin pea ära ning nüüd mul väridesse panna, süüa ja hakata linna minema. Põhimõtteliselt selline on siis mu kleit, okei, praegu on suht halb valgus. See on Tallinn Dolci oma. Ütlen kohe ära, nagu kõik küsima hakkavad. Ja siis siin mul on hetkel kingad ka valmis. Panan selga, riided ja siis hakkab minema, kuigi õues. Ma ei tea, kus te kuulete, aga tegelikult on suht halb ilm nagu sadas ja nii. Ja siis siin on minu kaart, mida ma tegin eile kella mingi kolmeni vist, nii et ma olen alla 5 tunni maganud, on suht väsinud, see on klassi juhatajale, sest et mina vastutan meie klassi kaardi eest. Seega suht okei tuli. Värvid läksid veits tumedaks, nagu see kun hakkasid ja nii. See võttis hullult kaua aega. Aga muidu ma olen üsna rahul, ma võibolla peaks sellest kirjeldada pildi endale ka tegema, aga jah. Noh, kas te olete uhked mulle? Ma vlogin esimest korda avalikult. Jõudsin hetkel linna bussiga ning lähen nüüd sinna ilusalonge. Mul ei ole hetkel meidki peal, kui siin juuksid ka ära. Mul juba keeratakse lokid ja siis ma ei ole veel kindel, milline meid mul tuleb. Aga... Jep! Inimesed vaatavad küll meid veidralt. Aga ma teen seda teie jaoks. Ja ma loodan, et siin linnas on midagi nagu kuulda, kui ma siin telefoniga vlogin. Ma peaksin teile ütlema, miks ma telefoniga filmin, sellepärast, et ma muidu tavalisi videoid teen suure kaameraga, aga see on lihtsalt liiga raske, et seda igapäevaselt kasvas kanda. Mis tähendab, et ma vlogin hetki enda telefoniga, kuna ma ei ole tahtnud veel osta nagu spetsiaalsed vlogikaamerad. Ma põhimõtteliselt on raha olemas, aga ma veel vaatan, kas sellel on mõtet, sest see on telefoniga ka hakkama. Nii. Jõudsin nüüd Rotterdami kvartalisse. Jalutan siin. Mul on hetkel keitsid jalas, sest ma ei tahtnud siuks ilmaga kingadega tulla. Ja kleit seljas. Näeb suht normaalne välja. Käisin siis ilusalong Savannah, tehti meik ja soeng, ehk siis lokid praegu väga hästi näe, ma ei saa teile näidata, kuid ma asen pärast kellegi filmida ja vlogida mind täis pikkuses riietuses ja siis tagant nüüd lokke ja värke. Mul ei tule teiega meelt, aga elus kell on hetkel 11.30 ja mul on ka kuule tegi pärast aktus. Okei, ma jõudsin kooli, siin on osad inimesed valmis, ma panin ja nüüd me ootame, kuni me saaks minna aulasse. Ma peaks mingi hetk enda vanemad ka kuskilt üles leidma. Okei, inimesi kokkunud, meid on siin juba üsna palju. Me oleme millegi pärast klassis, kus on nagu ratastega toolid. Nagu keegi ei saa aru, mis toimub, miks. Natali teeb siin soendust esinemiseks, harjutab. Me oleme missioonid, et saa akordion viia aulasse. Let's go! Okei, tule, tule. Mõude. Miks palju nüüd? Tahad ka olla vlogis, jah? Ootad vanemad, ma vaatan, kas siin on... Ma vist ei näe enda vanemaid seal, ma ei tea. Ma näe, see uks on lahti, me vist saame sisse. Praegu on olukord. Thank you.
Sanon kapia, niin se osallistuu esikö olisi pohjoissa. Victoria Villi. Välja saada, kuna siin on nii palju rahvast. Aga tunnistus on käes. Okei, meil oli just pildistamine seal ja nüüd meil on väike paus. Praegu meil oli lennupildistamine, aga nüüd hakkab klasside kaupa. Ja kuna ma olen C-klassis, ma olen kõige viimane, ma pean siin ootama. Ja ma ei jõudnud enam lilli hoida, nii ma andsin, et sinna ja isa istunud siia, sest mu jalad surevad. Mulle toodi päris palju lilli. Suur tänu kõigile, kes tõid. Osad olid isegi nagu mingid mõelmise klasside liikida, ma oleks nüüd soodanud, aga nagu väga lahe. Ja ikka veel ootan, et me saaks sinna pildistama minna. Praegu on B-klassi, siis oleme lõpuks ometi meie. Oh, mul on kõht ihma, see viimane kord veerad 10, mis see kell saab mingi... Emme, mis kell on? Kell saab pool kolm, nagu mu kõht. Kõigiga üksiga ja nüüd ongi valmis ja kõigiga pildi tehtud loodavasti ja nüüd koju, sest nüüd loovad sugulased ja siis on vaja tähistada sünnipäeva ja lõpetamist. Põhimõtteliselt nüüd ongi see suurem pidulikkuse läbi ja siis ongi kodas tähistamine ja siis õhtul veel lõpupidu. Oleme nüüd koju jõudnud, ma vahetsin vahepeal riided ka ära. Ja põhimõtteliselt jah, liiksed riided, sellepärast, et ma tegin süüa. Ma tegin siin, ma aitan, tegin guacamolet, see võttis suur kaua aega, lihtsalt tavaline avokaado, punanisipul, tomatid, natuke mingid lehtsalatid, panin ka siia siis laimi ja soolpipar. Aga jah, siin on terve see söögilaud ja vanaemad vanaisad on hetkel tulnud, ootame veel, mõned sugulased on puudu ning siis põhimõtteliselt saamegi hakata sööma. Ma näitan teile neid lilliga, mis mul vahepeal juurde on toodud. Või noh, siin on kõik lilled, mis ma üldse täna saanud olen. Neid on juurde kogunenud. Ai, tegelikult sees on ka veel osad, ma võibolla pärast näitan. Siit saaks päris hea instapildi teha. Ja siis siin on natuke chips. Siin on see guacamole, mis ma tegin. See läbi hea välja. Ja siis on mureleid ja enamus toit on veel sees. Me ei ole veel toon siia õue. Siin on siis see, mis mul hetkel. Seljas on liikse püksid, tõesärk. Ja siis kaks kaelakeel. Ja enne kui keegi küsima hakkab, siis need on H&M-ist eilast ju mingi soodukõka. Ja küll on ka. Need tegelikult ei ole koos, ma lihtsalt need on kaks eraldi kaelakeel. Sain siis šampuse, mida ma lähen kohe avama. Ja näitan teile kiiresti, et siin on mu kunsti lõputöö. Kui te mind Instagramis jälgite, siis te olete seda juba näinud. Nii ma näitan veel, et siin on üks maal, mida ma järgi pidin maalima. Või me saime valida 20. sajandi kunstniku ja siis ma valisin Toomas Vindi. Ja anna, siin ongi mõned lilled, mis ma veel sain. Ossa! Ossa! Mina tähän vana! Seal oli küll looga sees. Kus su enda ka?
Jem, niin. Nää, tänään on rohkem lihaa. Saatia! Siinä on siis minu õhtusöök, rohkem ma ei jõudnud võtta, sest ma olen juba nii palju näksinud, et mu kõht on täis. Näpä käe välja! Ma siis vahetasin nüüd riided ära, sest õhtusöök sai läbi ja ma hakkan nüüd lõpupeole minema. Võin see teksad, topi, sükse kampsuni ja siis sama kaelage. Ja ootan hetkel taksot. Okei, ma sõitsin taksoga kuhugi Sparta spordiklubi juurde, nüüd ma üritasin ise edasi jalutada. Ikka tässin saa pihma, ma vist näen teise. Ma tundub, et on õiges kohas, aga see ilm on üli halb, nagu see on rockiklubi nimi, on mingi tapper. Ei, sa juba vaatad nii imelikult, ma tunnen. Okei, tšau! Until that day comes, if you don't make my move, I lose you for forever. Ain't gonna wait until the day. If you don't make my move, I lose you either way. Driven out of fear. If you don't make my move, I lose you. Hei, ma jõudsin siis lõpuks ometi koju, kell saab juba üks öösel. Nii ma olen mega väsinud, aga lõpupidu jah, sai õnnelikult läbi, see oli väga tore ning täna oli väga väsitav, kuid põnev ning lahe ja emotsioonirikas ja super päev. Tänud veel kord kõigile, kes tulid mind õnnitlema ning tänud ka minu klassikaaslastele ja lennukaaslastele selle super lõpupeo eest ning ma olen nii väsinud, käin kiiresti pesemas ära ja magama. Loodan, et teile meeldis see vlog, kindlasti likeige ja subscribeige, et veel tulevasi videoid näha. Ning homme ma juba lähengi reisile. Nii et kui te tahate mingit pilte või värke näha, siis kindlasti jälgige mind Instagramis, linki panen alla. Aga jah, ärge nostage siis subscribeida, sest me läheneme juba 10 000. Aga, muideks ma tegin enda Snapchati ka avalikuks, seega saate mind ka seal lisada. Panen selle ka videokirjeldusse, aga okei, tšau!